Nej mloog Tswb Quav Ciab cov lus no, nws yuav mus hais dab tsi li no na, tias neej no yog tus kwv Yaj Yig lub npe Meskas hu Randy no, ces mas yog paub kuv ntev ntev los thaum sawv daws thov nyiaj yawg twb xa tau ib qho nyiaj tuaj rau kuv, ces yawg muab rau Voov Txwv Vaj muab tuaj txog kuv. Ces yawg nyob nyob yawg pheej hu tuaj qhuas kuv sab nraud xwb, yawg tsis tuaj tham lus. Yawg nyob Sheboygan no yawg yog ib tug tub xa ntawv thiab, tiam sis yawg yog cov xa rau country na, ces yawg nyob hauv tsheb, tshav tsheb ib lub npo rau ib lub npo ces yawg yog cov tshav tsheb yawg nyob Sheboygan, yawg looj tshav npis nyob Milwaukee, looj tshav npis mas xa hauv zos ces cov ib hnab ntawv tawm hws lug mus ib lub qhov rooj rau ib lub qhov rooj. Ces nkawd puav leej yog tub xa ntawv, tiam sis kwv Yaj Yig mas tus neeg tham lus twb ywj ywm tham lus tsawg tsawg na, yawg tsis khav theeb yawg tsis dag, tham lus xwb mas mloog tau. Twg ruam twg ntse twg dag twg tiag paub mas, kuv nrog nws tham kiag twb tsis kuv hnov xwb, qhia sawv daws mas. Twb yog Vauv Txooj Vaj peb peb leeg nyob hauv lawm, ces kuv nug nws, nws tias nws tsis tau tham tej lus rau leej twg, nws tias, Yog los Nom Pov, kuv tsis ruam li koj hais. Niag Looj Tsav Npis ntawd niag dag dag, niag ruam ruam li koj hais poob tsis lawm los dag. Niag mus tub sab los ntseeg tiag thiab lawm. Kuv tias koj hnov li cas los hnov. Kuv xav nrog koj tham tias koj puas tau hu mus rau lawv tus xib hwb li hais ntawd, koj niam yuav tuaj, yog Looj Tsav Npis hu mus rau nej tus txiv ntxawm Pov. Tias kuv tau nrog lawv tham, tau nrog Tsav Npis lawv tham, tau nrog xib hwb tham li os. Lawv cov lus ntawd li koj niag Looj Tsav Npis dag niag mus tub sab niag Tswb Quav Ciab lawm xwb ne. Tsis li cas los twv ntxhias mas yog mus tub sab. Tiam neej no yog tus muam tub sab lub tswv yim tub sab. Yog koj ntse koj tseem mus ua npawg Tsheej Qhev dab tsi los yog? Sim neej lub mus tau yuav tau, lub lus thiaj yuav tsis tau koj cov me nyuam tsaub lawm. Koj tseem muab ib txiv tub lub tsev mus yuam 80 txhiab nyiaj yuav mus tau. Ua hais ib lo lus li tej laus hais, kuv tsis paub lawm. Thev Vaj Das twb paub lawm, Thev Vaj Das thiaj muab koj niag me nyuam tsaub nplawm tej taw das tas lawm. Neeg mas kuv hais yog tsis khav tab sis kuv muaj nyob hoom teb chaws pom lawm. Koj tus muam tub sab koj yuav tau lub lus thij rau me nyuam caij lawm. Tus me nyuam yaus, me nyuam tsaub twb tsis tau muab lub lus thij mus tso lub mus tau ces tsis tuag lawm. Twb tsis tau txawj tsav tsis keej na. Nyaj mus qev tej nyuag phooj ywg tej nyuag mus tau qub qub me me plhuj ple mas yuav caij zaum puav, tej mus tau loj ntawd muaj zog li muaj zog. Kuv tus no tsis thib ib tsis poob thib ob Hmoob txawj caij mus tau nyob Amelikas teb lawm. Nej xav tias kuv tsis paub caij mus tau no, ua mus tau thiab lub fais mas nej muab rhuav hliv ib pawg kuv mam tau dhos ib tog zoo kuv dhos tau caij lawm. Qhov no lawm mas kuv thiaj tham rau teb chaws hnov yog mus tub sab tias neeg no yog tus muam tub sab, tus Tswb Quav Ciab, tus Looj Tsav Npis tseem ntes tau neeg kaw ua tau plaub coj tau nws mus khab xam mas muab kuv tus pov ntse no tus nplaig txiav pov tseg kom txhob hais lus khib nej cov ruam, khib nej cov pluag. Nej mloog yog Tswb Quav Ciab cov lus no mas ub, nyob zoo nrog tshiab ib tsoom kwv tij Hmoob paub tab sawv daws, txiv tub Hmoob paub tab sawv daws nyob thoob ntuj li kuv niaj hnub tham qhia sawv daws na mas. Nim no tus neeg nyob deb deb los lo lus nyob ze ze lawm, li nej cov Hmoob nyob teb chaws Nplog los li kuv tham tham sau ntawv thaum twg pom thaum ntawd, kaw lus thaum twg hnov thaum ntawd. Yog xav tham ntau tshaj ntawd ces hu tau ces tham ib ob xuab moos los tau. Muab ua tib zoo xav los kuj yog nyob tsis deb lawm thiab nawb no. Ua ke no 6 moos 38 nas this sawv ntxov kuv peb lub moos teb chaws California. Hnub no yog vas thib 5 Monday, los yog vas cas rau teb chaws Amelikas, xyoo 2024, lub xyoo yuav tas tiag thiab lauj no. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nej mloog mloog tej lus tham tham, kuv thiaj hais tias neeg nyob lub ntiaj teb nco ntsoov, tsis muaj leej twg paub npaum kuv, ntse npaum kuv, xav tau kuv tej lus los tham qhia Hmoob, tham rau Hmoob. Kuv thiaj tias ua neeg nyob lub ntiaj teb no, txoj sia tseem ceeb thib ib, lub hwj chim tseem ceeb thib ob, kev sib hlub kev sib pub tseem ceeb thib peb. Kuv thiaj tias sawv daws puas nco qab peb cov thaum tuaj Nplog teb tuaj, txawm tsis tuag rau yam kev yam ncua los tuaj txog Thaib teb ces tej cov neeg txib Thaib, tas npluag Thaib lawv muab sawv daws tej nyiaj sau du lug. Tej pab Hmoob uas los coob coob mas lub xuas tsheb tuaj thauj lawm. Qhov no lawm, Nais Koom Xyooj Pov lawv pab neeg, lawv los rau tom Paj Xoom, ze ze Vib Nais ntawd lawm, lawv los Nas Nyaus los, lawv pab neeg ntawd mas muaj tshaj 100 khov phuam. Thaib muab tsheb tuaj sau lawv tej xauv caj dab, tej nyiaj npib nyiaj hob nyiaj choj tau tsheb thauj lawm hos. Xus neeg ntawd yog yawg Nkaj Ceeb uas yeeb npis Tsoob Niam lawv los ntawd, Nkaj Ceeb npis txiv lawv ntawd, tij laug Nom Tsab lawv ntawd, Nais Koom Xyooj Pov lawv ntawd, tau nyiaj ntau li ntau, lawv tseem los ua ib cuam plaub Vib Nais, ces yawg Nom Tooj Dag, tus Nom Tooj ntawd mas yog me nyuam Hmoob Xyooj no na, ua tij laug Nom Tsab tham rau kuv, twb tham puas nyob Vib Nais lawm. Thaum kuv tseem hluas hluas ntawd lawm kuv yuav luag tuaj teb chaws no, ces uas Nom Tooj tseem mus thiab, Nom Tooj mas Hmoob Vib Nais ne, Hmoob Los Ntes. Ces Nom Tooj mas me nyuam Hmoob Xyooj, noj mov Hmoob Yaj. Ces lawv yeej sib paub teb chaws Nplog, Nom Tooj mas niag neeg laus ne, ho yuav ua Nom Tsab lawv kwv. Ces Nom Tooj txawm hais rau lawv tias lawv muaj lawv tej nyiaj, ces Thaib tshawb ib tog zus los mus ces lawv thiaj los tau ib ob hnub lawm. Ub, cov no txiv Thaib mas luag tshawb ib tog zus, luag pim xuas qau mas sawv daws muaj hnab mas tshawb qhib ib tog zuj zus, tseem pab cov no thi ne. Ces Nom Tooj hais tias lawv muaj nyiaj no muab rau Nom Tooj nqa los ua ntej los. Ces lawv cov Hmoob Xyooj, lawv paub Nom Tooj, lawv ib leeg muab plaub tsib choj xya yim choj, lawv nqa tau cas muab rau Nom Tooj, Nom Tooj tau lawv cov nyiaj ntau thiab no. Nom Tooj lawv peb leeg mus, cov nyiaj txaus lawm, ces lawv los, lawv muab nqa los rau tom Vib Nais. Ces lwm hnub ces lawv ho nyob nyob tas sij hawm lawv los txog Vib Nais. Nom Tooj hais tias cov nyiaj lawv muab rau Nom Tooj, Nom Tooj nqa los Thaib tseeb lawm thiab, ces lawv los ua ib cuam plaub Vib Nais. Ua plaub tsis muaj qab hau ces Nom Tooj tau dawb thiab. Qhov no peb Hmoob mas tsis zoo thiab. Ces tij laug Nom Tsab mam li kuv tham tham sawv daws nco qab. Lawv cov txiv tuaj peb tug ntawd, thaum yawg Txoov Foom Neej Fav, yawg Nchaiv Vaj lawv, yawg Paj Txoos kuv piav piav tso dab tom mas lawv tseem hluas, yawg Nchaiv Vaj, yawg Txoov Foom lawv txiv, ces lawv cov ntawd lawv ruam qauj Nom Tsab, lawv yog tub ntsuag ntxhais ntsuag. Ces lawv tawm kuv txiv kuv yawg los puag Tuam Pawg Lis los, los rau teb chaws Naj Cab Naj Coos. Kuv yawg kuv hlob lawv ua tsev rau Nom Tsab lawv nyob luaj teb rau Nom Tsab lawv thiab peb mas yog hais li tej laus hais mas txawv poj yawm, tiam sis thaum yawg Nom Tsab txiv mas hu yawm Txwj Pov no. Ces yawg Caiv Sawm thiab yawg Txwj Pov nkawd yog tij yug kwv yug, nkawd txawm sib txeeb ib tug nyuag me nyuam nom Nais Npab na. Ces thaum ub mas Nais Npab lawv hu ua Phe Cas no. Ua ces Nplog txawm muab rau yawg Txwj Pov tij laug Nom Tsab lawv txiv ces Caiv Sawm xav ua dhau ces Caiv Sawm cia nqa rab phom Hmoob tus muab Txwj Pov tua tuag. Ces xab mais ntawd Fab Kis kav, puag thaum tsis tau rog Nyij Pooj li hais na, ces Fab Kis muab yawg Caiv Sawm ntes cab mus tsis los li thiab lawm. Thaum Fab Kis kub nruj thiab, ces lawv sib tu siab qhov ntawd ces tij laug Nom Tsab lawv thiaj li nrog kuv yawg kuv hlob lawv rog twg ces caum lawv. Kuv yawg kuv hlob lawv mas lawv ntse, thaum lawv ua zoo neeg. Thaum ub mas li kuv txiv tham, kuv hlob Nom Suav ntawd paub lus daum lus co lus Nplog lus Pub Yib na, nyob nrog cov neeg ntawd paub nyuag lus Suav tham tau nyuag ntawd xwb xis lawv ces ntse heev lawm no, hluas ntshaw hluas ntshai no. Ces ua zoo neeg thiaj li mus qhov twg caij neeg ntws xwb, tsis quav yeeb tsis quav cawv thiab kuv yawg lawv. Kws ntaus phom, ntaus hlau, kws ua qeej tshuab qeej thiab. Neeg txawj zaj tshoob tsis xaiv li hais thiab ces Hmoob mas qhuas kawg. Ces thaum ntawd Neej Fa txiv yawg Nchaiv Vaj thiaj li muaj cuab muaj yig, ces thiaj caum kuv hlob kuv yawg lawv los ruam qaug tseem hluas thiab, los los rau teb chaws Naj Cab Naj Coos ces Paj Txoos thiaj tso dab tom Nchaiv Vaj tuag lawm. Ces Nom Tsab lawv yeej nrog kuv yawg kuv txiv lawv nyob nyob teb chaws ntawd, peb mam tawg teb chaws ntawd los. Kuv yawg kuv pog lawv tuag los yog Nom Tsab lawv nrog kwv nrog faus thiab xwb lawm. Ces peb los nyob Vib Nais, kuv thiaj li los coj yawg Txiab Txhiaj Lis Ruam lawv, peb ua tau ib lub tsev, peb tsis muaj hav qha nyob ne, peb los ua tau ib lub tsev peb tug yees nthab, vov nqeeb xov nruab zoo thiab. Peb nyob tau tsis ntev peb tuaj lawm, kuv ua ntej ces Txiab Txhiaj Lis Noob Tsov Dab lawv yeej xam phaj tau lawv yuav tuaj. Tsis paub tias lawv tuaj ho ntev no ces lub tsev ntawd peb ua xyoo 79 na, lawv nyob ib xuam Noom Khais los ces Txiab Txhiaj Lis lawv mam los, kuv los ua ntej lawm. Ces los txog ces mam los ua lub tsev ntawd nyob txog 80 lub ob hlis ntuj. Kuv tuaj ces kuv txawm hais rau tij laug Nom Tsab hais tias kuv lub tsev zoo, loj lub tsev Hmoob dav pom peb tug yees ne. Ces kuv nyob kuv thiaj yog nais xab mus xoom peb thiab. Neeg nyob no mas Hmoob coj tsis zoo thiab na. Ces lub a khas tsev 40 ntawd yog lawv cov noob Yaj Saub nyob tas, kuv niam tais lawv nyob. Ces kuv niam tais lawv thiab kuv cov kwv cov muam ntawd, kuv niam tais muaj peb tug me nyuam, kuv muaj ob tug kwv ib tug muam, tseem me ob thaum ntawd. Tus kwv hlob ntawd ntshe tsuas li 11 12 xyoos thiab xwb. Tus muam nkauj ntxawm tseem me ne, nyob teb chaws no ntshe tseem tab tom kawm ntawv xwb, tsib rau xyoo xwb. Ces kuv niam tais lawv yuav tuaj thiab. Ces kuv thiaj hais rau tij laug Nom Tsab hais tias kuv tuaj lawm kom tij laug Nom Tsab lawv los nyob kuv lub tsev. Ces yog nws yuav nyob mas nws tias nyob no, nws tsis nyob mas nws tias ub kuv tsis nyob na kwv Pov na. Kwv tij nyob twg kuv yuav nyob twg, tab sis Yog koj muab koj lub tsev rau kuv los kuv tuaj rhuav no ces kuv hais rau Tub Suav thiab Nchaiv Hwj lawm ces kuv tuaj lawm nws tuaj rhuav tej lawv yuav hais tsis tau thiab, lawv los lawv yeej phem thiab. Ces Nchaiv Hwj tuaj lawm thiab, thaum ntawd Nchaiv Hwj tsis tau tuaj, Nchaiv Hwj tuaj tom qab zog. Ces thaum kuv nyob kuv hais rau nws, nws tias nws los nyob, koj nyob koj twb yog lawv tus nais qhov nab xab tej los koj yog tus sab lub qhov dej ces kuv kom sawv daws khawb ces kuv hais Luav Npus Kaus thauj xi mas tuaj lees, thauj thaub tuaj dhos rau thaum kuv tsis tau los nyob lawv lub tsev plaub caug lub nyuag qhov av ntiav ntiav xwb ne. Sawv daws siv ib chim dej tas ces yuav tau tod. Kuv los nyob ces kuv thiaj hais tij laug Txooj Suav tij laug Nchaiv Hwj nkawd tias nej kom cov hluas thiab kuv kom Txiab thiab Nruas lawm, nej muab lub qhov nab xab ntawd khawb li ib hnub los ob hnub na kom tob na. Kuv mam mus hais Luav Npus Kaus thauj cov thaub nab ntawd, thauj xi mas ntawd tuaj dhos rau thiab thauj xi mas tuaj, thauj xuab zeb tuaj lees ua lub nab xab ntawd kom zoo zoo rau tau chaw da dej na. Tij laug Txooj Suav thiab tij laug Nchaiv Hwj nkawd tau kuv hluas hluas ces kuv tias nej mus hais cov Hmoob tom tsev 27 28 tod thiab. Lawv muab lawv xov vaj tseg txoj kev me txaus laub xwb tsis haum lub tsheb tuaj. Nej hais kom lawv muab lawv cov vaj ntawd rhuav kom haum lub tsheb npus kaus tuaj. Es lawv yuav thaub nab yuav xi mas no los kuv kom tsheb thauj xi mas thauj thaub nab tuaj pub lawv tib si thiab ua lawv cov qhov dej na. Ces plaub tsib lub a qha ntawd cov qhov dej mas qhov av ntiav ntiav xwb. Ces kuv hluas hluas na ces tij laug Txooj Suav thiab tij laug Nchaiv Hwj nkawd kuj hauj lwm los tas su nti, nkawd nyob hauv qab lawj lub tsev plaub caug siab siab, lawv ua ib leeg lub txaj rau qab lawj nyob pw nruab hnub nyob nkaum ntxoo. Kuv los tham tham rau nkawd tas nkawd saib kuv hluas dhau, 18 19 xyoo neeg xwb ne. Ces tij laug Txooj Suav mas nws iab nrov nrov, tij laug Nchaiv Hwj mas tham lus maj mam me ntsis, tij laug Txooj Suav mas tham lus qw qw, hu kuv niam tais nyob pem tsev mas qw nrov nrov tias, Pog yau, koj tus tub yog Vwm lawm los cas yuav los hais lus tias kom wb hais lawv cov Hmoob tom 28 9 tod lawv rhuav lawv cov vaj, nws kom tsheb npau kaum thauj xi mas thauj ub thauj no tuaj rau peb no tau hnov dua no. Kuv niam tais tawm tuaj ntsia peb, kuv niam tais tias, Kuv tsis paub yog nej cov kwv tij nej tham nej dab tsi, nej xyuas seb nej puas tau no. Kuv tias, Ob tug tij laug Nchaiv Hwj thiab Txooj Suav nkawd mas tseem laus rau kuv txiv. Ces kuv niam tais mus ua lawv niam ces lawv lam hu kuv kwv, tab sis lawv tej tub tej ntxhais tuaj teb chaws no tas thaum ntawd na. Pheej os lawv tej ntawd lawv yug puas kham khaib, lawv muaj poj niam puag Nplog teb tuaj, tsav nyiaj lawv tej ntawd yuav poj niam puag teb chaws Nplog tas. Thaum kuv txiv mus kho kho ko taw pem lawv, kuv txiv tsis tau yuav kuv niam, Nchaiv Hwj thiab Txooj Suav lawv twb muaj ntxhais muaj vauv ne, lawv laus. Cov Hmoob Ntsuab Toog los Txooj Suav Nchaiv Hwj lawv ua kuv txiv lawv tij ntau na. Ces kuv hais rau nkawd tias, Ua ob tug tij laug nej ntseeg kuv, luag lwm haiv neeg mas luag tsis zoo li Hmoob na, yuav tos tus laus laus thiab muaj kwv tij luag thiaj nab thwm na. Thaib thiab luag lwm haiv neeg mas yus tseem hluas hluas li kuv los koj ua hauj lwm rau luag, luag paub paub yus mas koj hais li cas luag nyiam yus hov. Thiab tej thauj nab nyob nram npau kaus dav phav phav lub lawm, tej xi mas ntawd luag thauj tuaj tib taub hau tej pawg xuab zeb luaj tsev ntawd, tib tsev ntawd luag thauj tuaj rau Hmoob siv xwb, Hmoob tsis paub siv xwb, siv ces koj mus hais ces lawv thauj tuaj rau yus siv xwb, lub tsheb nram npau kaus nrag xab pag xaj yuav tuaj ua hauj lwm rau Hmoob hos. Cov Thaib ntawd xab pag xaj ntiav tuaj ua hauj lwm rau Hmoob hos no. Kuv tias mus tiag tiag, nej hais rau lawv rhuav vaj ces kuv kom tsheb npau kaus thauj tuaj thiab. Ua, yog koj txhob dag kuv tsis dag nej na, nws thiaj mus hais lawv rhuav vaj, tsheb npau kaus thauj tau ob hnub, kuv tias kom lawv tsaws lawm na, dag mas lawv muaj lawv neeg tsaws tuaj txog yus tsaws os. Thauj tau xi mas ntau li ntau xuab zeb tuaj, yim cuaj thuam tuaj. Thauj tau ub no tuaj ces sawv daws ua tau sawv daws cov nab xab mas dawb paug paug xwb. Kuv mam qhia nej kuv qhov peev xwm thaum tub hluas lawm, ces kuv thiaj muab los tham. Peb Hmoob mas cuag li Hmoob niam tus tua qaub los li li xiam thiab. Ces kuv thiaj li tuaj lawm. Ces tij laug Nom Tsab los nws tsis hais tias ub kuv tsis nyob lawm kwv ntxawg na no na, yog koj muab koj lub tsev rau kuv nej mus tas kuv tuaj thuav. Lawv los tshiab ces lawv tsis muaj tsev nyob tsis muaj a qhas thiab ne. Lawv los Thaib los tim Nplog los lawm ne, 10 xyoo pom lawv pab neeg lawm. Ces lawv lam los nyob tom lawv tej qab lawj ua dau li xwb lawm. Ces kuv tuaj lawm nws txawm tsis los nyob na. Kuv twb hais tij laug Tsooj Suav tias tij laug Ncaig lawv yuav mus thiab, tsis paub tias ho ntes nws lawv kuv qab ces kuv yuav mus Amelikas lawm. Ces tij laug Nom Tsab los nrog nej nyob nej sib hlub no, ua li ntawd mas kwv ntxawg no rau kuv thiab lawm. Koj nyob koj yog tus ua peb nais, koj ua tau vaj tau tsev ua tau qhov dej rau peb ntshe nco koj thiab na. Thaum kuv nyob nws hais zoo li kuv tuaj ces tij laug Nom Tsab txawm pauv siab, ub tsis nyob. Lub tsev ntawd Hmoob Yaj xwb xwb ces cov kwv tij ho los rau puag tom zone 2 tog xeev Suav Xwm lawv zone tas lawm ces lub zone 2 mas Hmoob Xyooj coob os. Ces Nchaiv Hwj uas tuaj tuag Xeev Phaus ntawd lauj, los mus rau Ntsuab Zeb Soob Txos lawm lauj, tog xeev Suav Xwm lawm lauj, los ne Suab Leej lawm lauj, ces lawv nyob tag zone 2. Ces lawv txawm tias kwv tij nyob tod ces tuaj rhuav lub tsev mus ua rau tod ces tuaj ces Tsooj Suav tsis kam rhuav. Kuj yog li Tsooj Suav hais thiab, ho tsis yog thiab. Ces tiag mas kav liam, ua li Hmoob hais luag kwv luag tij ces luag tsis nyob luag rhuav los rhuav Tsooj Suav tias, Tsooj Suav lo lus tias lub tsev no kwv Pov cov hluas los lawv muab peb tej taus tej txuas los ua, ua tau lub tsev zoo zoo no ces txhob rhuav. Koj nyob ces koj los nyob nrog peb nyob ua kwv ua tij, es kom so peb cov hluas ua tau lub tsev zoo, lub tsev ntawd kuj ua zoo thiab, ua qhov rais tib si xaus qhov rooj, muaj ka ces xaus ua zoo zoo na. Kuv mas kuv ib tug neeg ua dab tsi ua zoo zoo thiab kuv yeej ntse hluas hluas, ua dab tsi kuv tsis thawj leej twg. Yog yuav rhuav no tsis pub rhuav. Cia lub tsev nyob rau ntawd kuj nco cov hluas thiab cov hluas los nyob. Kwv Pov yog ib tug ntse ntse los ua sawv daws nais, sawv daws yuav vam txog dab tsi los nws hlub sawv daws. Ib hnub twg mas nws los mas nws nqa ib hnab ib hnab nab kuab los mas cov me nyuam yaus mas txog caij xwb mas ib leeg lub tais tuaj. Ib ntawm Pov los tim Xab Kuam los nqa nab kuab los peb txhua txhua lub xum ntawd mas ib hnub twg Thaib thauj nab kuab tuaj faib cov xum ntawd, ib lub xum ntawd 20 30 hnab os. Muaj nws ib qhov chaw rau nab kuab yom. Leej twg paub ces nqa ub nqa no tuaj thov ces muab rau, tsis li ces yus ua hauj lwm yus los tsev yus nqa ib hnab ib hnab nab kuab uas txaus nqa lawm, txaus kwv los luaj hnab txhuv los ces los txog ntua tso plhuav qab lawj ces lub xum ntawd cov me nyuam ces nyob Vib Nais mas nws sov sov lawm. Ces sawv daws tsis muaj dab tsi los tau cov nab khem nab kuab ntawd coj mus tsau dej haus xwb, me nyuam twb zoo siab lawm. Sov sov kuv pom cov me nyuam Hmoob npab nauj mas muab cov nab kuab ntawd Thaib hu nab khem tso hauv lub tais hais dej rau hais mov rau muab ntse mov noj xwb ces txias xwb noj twb zoo siab lawm yom. Ces kuv tuaj lawm ces tij laug Nom Tsab yuav tuaj rhuav lub tsev ces Hlob Txooj Suav tsis kam kuj yog thiab. Lo lus hais tias cov hluas los muab peb tej taus txuas ua tau lub tsev zoo zoo ces muab rhuav lawm ces tshuav lub niag qua tsev rau ntawd xwb ces ho nco lawv cov hluas thiab txhob muab rhuav, koj los nrog peb nyob kuj yog thiab. Ho qhov tsis yog mas kav liam, luag kwv luag tij ces luag muab rau lawm ces nws yuav rhuav los nws rhuav nws, Hlob Txooj Suav tsis kam. Ces Hlob Nom Tsab thiab Hlob Txooj Suav nkawd sib ceg tshua sib ntaus xwb. Tas ntawd ces twb tuaj, kuv tuaj Amelikas teb tau ob lub hlis, Hlob Nom Tsab mas kaw daim kav xev tuaj rau kuv tias lub tsev mus thuav no Txooj Suav tsis kam. Ces sib ceg sib ceg qab ntshua tas. Kuv hais li cas, yog kuv hais tias yuav kom muab lub tsev rau nws xwb no los kuv hais khaws kas xev los thaum ntawd mas khaws kas xev xwb mas tsheej hli mam txog. Hais los mus rau nws thiab hais los rau Txooj Suav ces nws mam rov qab tuaj thuav. Kuv thiaj kaw daim kas xev tias puas chawj tij laug tim koj thiab. Thaum kuv nyob koj yuav thuav koj kuj hais tias koj yuav thuav. Kuv hais rau Txooj Suav ua tij tias koj yuav tuaj thuav ces yog tias tsis kav los tsum, yog tias thuav los thuav los kuv tuaj lawm koj tuaj thuav lawm, ces yog tsis muaj cai hais koj. Yog txawm hais koj los tas lub a qha ntawd lawv hnov ces Txooj Suav yog tus phem. Tiam sis koj yog tias koj los nyob, kuv ua tau lub qhov dej zoo zoo thiab ua tau lub tsev zoo zoo koj los nyob. Kuv twb hais tij laug Txooj Suav, tij laug Nchai Hwj mas yeej yuav tuaj thiab, twb xam phaj tau lawm. Ces uas koj ho pauv siab ces puas chawj, laj laj hais lus deb deb li thiab. Kuv tsis kaw kas xev mus rau Txooj Suav lawm, kuv kaw daim kas xev los teb koj hais tias kav liam nws lub tsev, lub tsev tso tseg. Ces tom qab no cov Hmoob los tshiab, lawv cov Hmoob Yaj los nrog lawv nyob ces lawv mam los nyob peb lub tsev. Es muab tham tham Hmoob txoj kev ruam qauj qhia sawv daws txoj kev siab me, ua li los txoj kev siab dub, txoj kev tsis paub tas. Es thaum kuv nyob hlob Txooj Suav thiab Laj Nchai Hwj nkawd ua ib cuam plaub kuv tseem tau nrog hais ne. Rooj plaub ntawd mas Txooj Suav tsis kam tuaj. Nais phoo Noj Pov yuav los kuv thiaj tias sawv daws muab tus viv xav hlau no coj los ntseeg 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 sawv daws tsuam qhuav tas, kwv tij sib ntxub tas, nej mloog kuv ua tib zoo tham tej lus ntse rau sawv daws kawm. Ces lawv cov noob Yaj Saub ntawd, Saub Leej nyob Nplog teb lawm, Saub Leej yog Yaj Saub tus tub hlob hlob lawm, thiab Tooj Kaim nkawd tseem nyob rau Pham Laib Kham Khaib. Ces lawv cov noob Yaj Saub ntawd mas lawv puav leej ua kuv txiv tij, Neej Thoj thiaj yau kuv txiv xwb. Los mus rau niam tais Nrab tus tub tij laug Tsav, rau kuv niam tais ob tug tub ntawd mas thiaj yog yau puag tom qab no. Kuv niam tais ob tug tub ces yau kuv ne. Ces lawv cov noob Yaj Saub, Saub Leej khuam rau Nplog teb nrog Tooj Kaim nyob tid lawm. Tshu Teeb ces Toj Xoom Xeem Suav lawv tua pov tseg lawm. Ces Txooj Suav Nchai Hwj, kuv los txog, kuv mam los pom lawv nyob Thaib teb. Neej Thoj tuaj teb chaws no lawm, lawv niam loj pog Yaj Saub hlob cov tub, ces lawv muaj tsib tug ntawd, cov yog ntxhais. Ces niam tais Nrab tus tub tuaj teb chaws no lawm thiab, muaj poj niam thiab ua peb tij ntau. Ces tshuav Txooj Suav thiab Nchai Nkoj kwv tij. Ces Txooj Suav muaj ib tug tub tuaj teb chaws no lawm, hlob kuv zaum no nyob Lees Xeem, ruam qauj tsawv, ib tug nraug laus thaum ntawd twb tsis yuav poj niam. Ces Nchai Hwj niam loj thiab Nchai Hwj cov tub hlob tuaj tag nrho teb chaws no lawm. Tus uas hlob hlob ces yog Tooj Choj Hawj, Tooj Choj Hawj mas hu laus lawm thiaj los yog lawm. Lawv me tub me nyuam twb tiav nkauj tiav nraug ne, kuv tuaj txog lawm. Yog Nchai Hwj niam loj tus vauv. Ces Nchai Hwj tias Nchai Hwj niam loj thiab Nchai Hwj cov tub cov ntxhais, tub nyab ntxhais vauv tuaj tas Nchai Hwj yuav tuaj xwb, tuaj Amelikas xwb. Ces Txooj Suav niam yau ces yog Nais Koom Kaim Dig Muag lawv ib tug muam. Niam Txooj Suav mas tuag ob peb tug niam. Ces Txooj Suav cov tub cov ntxhais mas lawv muaj ntau ntau tus niam yug. Ces Txooj Suav yuav nyob, Nais Phoo Noj Pov yuav los no lawm. Ces nej saib nkawd ob kwv tij ua rooj plaub ntawd txaus luag thiab. Ces Nchai Hwj tias Nchai Hwj yuav tuaj xwb. Ces Nchai Hwj mus xam phaj lawm, ces mus xam phaj yuav tuaj Amelikas. Ces Nchai Hwj coj poj niam me nyuam tuaj mus xam phaj lawm ces Txooj Sua txawm hlawv xyab rau lawv txiv Yaj Saub hais tias kom, Txiv, yawg ntshav yuav khiav mus Amelikas, koj yeej meem ua kom yawg ntxhais xam phaj tsis tau li. Yawg ntxhais xam phaj tau yawg ntxhais mus lawm thiab ces tsis muaj leej twg npws laig koj li. Ces Txooj Sua txawm mus hlawv cov xyab txhos tom Ncav Hwj qhov rooj los txhos rau Txooj Sua tsev, Kaum Vaj Kaum tsev, tsev mov no ces nkawd nyob ob lub tsev mov ua ke ne, kev daim nruab xwb ne. Ces thawj zaug ces ua Txooj Sua mus xam phaj poob tiag lawm los txog ces cas pab xyab tsw tsw ces sawv daws mas tias, Xam phaj puas laib yawg ntxhais na? Ces laib lawm, poob lawm no lawm, ces ua no mas rov qab ua dua no. Ces ua ntshe yog nej yawg tsis pub mus, rau qhov yawg ntxhais koj mus xam phaj lawm ces Txooj Sua hlawv xyab rau nej yawg Yaj Saub ces ntshe yawg Yaj Saub tsis pub mus ces Txooj Sua npau taws, nkawd los ua ib cuam plaub lawm, kuv tseem tau nrog lawv kho ne. Ces lawv hu lawv cov Hmoob Yaj los coj mus zov toog lawv tuaj, ua ib cuam plaub nkawd tshuav sib ntaus xwb. Ces kuv los kuv hluas hluas tab sis kuv yeej ntse, kuv thiaj hais no rau nej sawv daws tij laug Ntsuab Toog thiab uas tij laug Nchai Hwj, tij laug Txooj Sua, nej yog kuv tij tab sis nej lub hnub nyoog yog kuv txiv lawm. Kuv hais li no kuv yog nej ib tug kwv ntxawg los yog kuv yog nej tub, nej txhob muab ib tug nplua rau ib tug noj. Nyaj ho yuav tsis leej npaum tab sis tej zaum yus ua los puas lus yus teb tsis yog xwb ces yog tij laug Nchai ho yuav mus Amelikas xwb los mas rov qab mus ua dua xam phaj dua, hloov dua lus tham. Kev xam phaj nws mas poob tas los ua dua, ua tau ces tau xwb, nws tsis muaj tias poob lawm ces tsis pub ua ntxiv lawm. Tij laug Txooj Sua los koj yeej tau hlawv xyab rau tej laus li ntawd thiab lawm, li los tsuas khaus koj lub qhov ncauj thiab ces koj twb zoo hais tij laug Nchai ib los nej txhob sib ceg lawm, nkawd tshuav sib ntaus os. Ub, kuv yeej ntse, kuv yeej txawj kho plaub, kuv yeej txawj hais lus. Ces coj mus zov toog, ces txawm tsa npliam nkawd kwv tij Tooj Leej txiv thiaj tias ua li kwv Pov hais, peb yog kwv yog tij peb hais, yawg ua kwv, yawg hais yog ib tug ua hauj lwm rau peb lub xum no thiab cuag li yog peb tus nais thiab, yawg ho muaj yawg lub xeem ces peb hais los peb yog txiv yog tub lawm ces hais thaum ib tug tshuav ib tug ces yuav li yawg kwv hais, tsum tso tseg no ces nej sawv daws cov Hmoob Yaj coj mus ntsuab toog lawm txawm tsab npliam lawm, yawg Nkaj Zeb lawm, lawv laus lawv yug tau kuv, lawv tej tub ntxhais tseem hlob kuv. Es tias ua li kwv ntxawg Pov hais no, kuv hais lus teb chaws yuav, kuv yeej ntse, kuv yeej txawj hais lus puag thaum hluas hluas. Ces kuv thiaj muab lawv cov lus ntawd xaus tag. Ces tau tsis muaj pes tsawg hnub kuv tuaj lawm. Rov qab no hlob Nchai tuaj ces nyob nyob ces ub lawv tsis kam tuaj li lauj no. Ces twb yog lawv cov rog uas Nplog thiab Thaib sib tua nyob ciam teb Poom Nas tag ces yuav tuaj xwb no lawm. Ces niam Tooj Suav yau yog nais Koom Kaim lawv muam, ces nws ho yug tau ob los peb tug me nyuam ruam, ib tug tub ib tug ntxhais ruam qauj thiab muaj ib tug ntxhais pem piab mus tsis tau kev thiab, twb tiav me nyuam hluas nkauj thiab lawm. Ces nais Koom Kaim lawv txawm hais mus tias kom tuaj xwb. Txiv Txooj Suav thiab niam Txooj Suav, nej tuaj nyob teb chaws no nej muab tus me nyuam ces oob khab tuaj rau nom tswv pub noj pub haus los yug, tuaj nyob noj nyob haus. Ces kaw kas xev mus hais tias niam Txooj Suav yuav tuaj xwb lauj. Ces Txooj Suav tsis kam li ntag. Thaum ntawd mas Yawg Saub Leej los tseem nyob Nplog teb, yawg Tooj Kaim twb los Thaib teb ces nais phoo Noj Pov twb kaw kas xev los kom Tooj Kaim rov qab mus zov Khas Khaib yuav mus ua nom. Lawv puas Naj Pov yuav los ces niam Txooj Suav yuav kom xam phaj tuaj Amelikas. Txooj Suav tsis kam tuaj ces niam Txooj Suav noj tshuaj tuag kiag thiab lauj. Nej saib Hmoob thim tus sawv laus no liam tas li os. Nais Koos Kaim lawv tus muam tiag. Txiv ntxawm yug ne, Vam Txoos tus ntxhais ne. Vam Txoos ces nej paub tus ntxawg Xyooj Zis no nyob Xeev Phaus, ntxawg tus muam kiag, tus muam hlob hlob hos. Ces ntxawg tuaj thiab lawm, ntxawg tuaj teb chaws no thiab. Ces thaum ntawd lawv cov neej tsa ces nais Koos Kaim dig muag ntawd, Nkias Tswb niag dab laug Kaim dig muag ntawd tias yog tus laus tawm. Ces nais Koos Kaim lawv txawm kaw kas xev mus tias kom hlob Txooj Suav thiab niam Txooj Suav nkawd tuaj coj tej me nyuam tuaj kawm ntaub kawm ntawv, neb muab peb tus me nyuam ruam qauj tuag tes tuag taw thiab ces coj tuaj rau luag yug, nom tswv yug coj tuaj nyob teb chaws no. Ces niam Txooj Suav yuav tuaj, Txooj Suav tsis kam tuaj li ces niam Txooj Suav ces noj tshuaj tuag lawm nej saib. Ces muab niam Txooj Suav faus tas ces sawv daws mas sib hais sib hais ces thaum ntawd tsav nyiaj lawv tuaj tas thiab lauj. Txooj Suav cov tub tuaj tag thiab lauj, niam loj cov tub tuaj tag thiab lauj. Ces tshuav Txooj Suav thiab tshuav niam yau ob peb nyuag me nyuam pees piab ntawd xwb lauj. Txooj Suav ces nyiav vum voos tas hnub tas hmo, me koj niam tsis mloog koj hais thiab tsam no yuav txom nyem ua luaj ces cov tub mam li kaw kas xev mus cem cem tias txiv lawm, koj ruam dhau ua niam yau noj tshuaj tuag lawm thiab. Teb chaws tuaj lawm zuj zus koj tsis tuaj thiab ua cas no ces mas sib tham sib tham ces tus neeg coj mus ntsuab toog ntawd thiab tias, tsis los ntsuab toog ruam qauj li cov ntawd mas tias ua na lawm, ntshe yog ntseeg ntseeg nais phoo Vaj Pov ces thiaj li txom nyem li no teb chaws mus tas lawm thiab. Kos la nais Vaj Neeb, kos la nais Vam Xeeb lawv twb mus tas li, cov Hmoob Vaj twb mus tas lawm thiab ces kav liam lawm. Ces Vwj Mais los yuav coj ib pab neeg mus rau Nplog thiab ces cov mus yuav phem yuav zoo thiab ces lawv yuav muab Xum Vib Nais lawj tsis pub nyob lawm, xab pag xab qhoo kas tas lawm thiab no ces ua siab mus no ces Txooj Suav thiab Ntsuab Toog lawv thiaj mam tuaj ces lawv tuaj tuag tas rau Fresno no. Nej mloog kuv piav kuv tsis thuam lawv tej niam tej txiv tej pog tej yawm, tiam sis Hmoob thim tus saw hlau, tus plab ntswg, tus zab dag, tus xyob txhiaj no liam tag puas tsuaj tas ntau li. Nej mloog kuv tej lus ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv tej lus no kuv ua tib zoo piav Hmoob lub neej ruam ces zoo li mob mob neeg os. Kuv thiaj muab tham tham rau sawv daws kawm, hais rau sawv daws kawm. Kuv tus no, kuv tsis yog lam khav, kuv txiv kuv niam yug tau kuv ntsuag ntsuag no twm twm zeej los kuv ntse mos mos, kuv yog ib tug neeg nquag neeg ntse neeg siab zoo siab dawb. Npaum kuv los nyob Vib Nais kaum hnub xwb kuv los ua xab mus xum pej mas tsis muaj ib tug hluas li kuv. Kuv yug rau 62 na, 79 kuv los ua nab xab mus xum pej li. Tas lub xum Vib Nais ntawd mus peb cov neeg hauj lwm xab npias xab mus xyav nais xum, ub no peb thiaj muaj xiv mus nram npau kaus mus txog nrad mas kuv hluas tshaj plaws lub xum Vib Nais, ib tug me nyuam tub hluas xwb. Dua li cov mas twb yog puav leej muaj poj niam tej qub nais maum nais khu tej lawv thiaj los ua xwb, kuv tus hluas hluas tsis tau muaj 18 xyoo, kuv yeej ntse mos. Nej saib ze no lawm kuv muab sawv daws tham sawv daws quaj zom zaws xwb. Kuv muab tus sav laus no los rhuav qhia teb chaws ces Hmoob Vaj Poob tsim tag li. Ntxuam thiab Tsu thiab Kaub li tsis lam tuag ua li Hmoob hais lawv mus thab yuam kev ib tug neeg ntse heev na. Nej muab mloog kuv piav kuv lub neej thaum kuv ib leeg kuv pug kuv niam kuv txiv nkawd nkaum hav zoov, kuv cab kuv niam kuv txiv, coj kuv niam kuv txiv nkawd maj mam los Nab Luam rau Moos Pheeb no los mas Nab Luam ces Moos Pheeb kiag ne. Tuaj tom Moos Pheeb tuaj txog tom Nab Luam ces cas sawv li ces tshais twb tau siav lawm. Nab luam lawv mus pheeb qhov twg los teb chaws mus pheeb lawm, los teb chaws mus pheeb tau mus os lawm, taug kev do ob hnub xwb na, kuv coj kuv txiv kuv niam nkawd los plaub hlis lawm mam txog mus os lawm. Tsis ceg ceg tawv ces los hav Nyab Laj xwb, neeg khiav neeg tag, kev fab ntom tag. Ces maj mam pus yus niam yus txiv ib tsam maub hav zoov ib tsam ho taug kev mus ib qho rau ib qho, ib hnub mus ib sab roob ib hnub mus ib sab hav, rau qhov nyob plaub tsib hnub kaum tawm hnub los nyob maj mam los los los, pus kuv niam kuv txiv nkawd los nrhiav noj nrhiav haus, mus khawb qos lub Hmoob khiav tas lawm mus xawb Hmoob tej nplej Hmoob zais rau tej ntug teb qab teb, coj los tuav noj maj mam coj kuv niam kuv txiv nkawd los plaub lub hlis thiaj los txog mus os. Kuv ho tuaj Thaib rov qab mus, Thaib Nuaj lawv muab kuv tso kuv nyob kuv ib leeg, kuv nyob kuv tau plaub tsib hlis hav zoov, kuv mam tuaj Thaib. Ces kuv piav, kuv los nyob Vib Nais, kuv los ua huas nab xab mus, kuv los ua hauj lwm rau Thaib. Nej puas nco qab, ob peb lub a khas nyob ze tsev plaub caug ntawd cov nab xab ces kuv kom Tsheb Npau Kaus thauj xi mas thauj thauj nab tuaj, sawv daws ua tau sawv daws tej qhov nab xab liab pwb ploog dawb pwb paug. Kuv tus no kuv yeej muaj lub hlwb ua li Amelikas leadership, kuv yeej muaj ib lub tswv yim ua nais ua nom hlub neeg, paub tab ntse hluas hluas lawm. Rooj plaub uas Nchaiv Hwj thiab Rooj Suav nkawd kuv sib tua xwb. Lawv cov kwv tij Hmoob Yaj, yawm txiv Nyiaj Tsa yog Tooj Kaim tus tij laug lawm. Ces thaum ntawd Tooj Kaim twb los Nplog teb los thiaj li, Tooj Kaim tuaj kiag ntawd li, Tooj Kaim mas ho tsis nrog peb nyob tsev plaub caug, Tooj Kaim los nrog Coj Mus Tsuab Toog lawv nyob puag tim lawv tsev. Tsuab Toog lawv lub tsev zoo li tsev 29 los li cas. Ces Txawj Tsab Npliam Ntsuab Toog tus kwv thiab, Nyiaj Nkaub thiab, yawg dab tsi lawv tus Hmoob Yaj ntawd txawj hais lus tshaj lawv thiab ntawd, lawv nyob ib lub a khas ntawd. Tus dab tsi Zeb ntawd na. Ces lawv cov ntawd tuaj hais Nchaiv Hwj thiab Tooj Suav nkawd rooj plaub seem nkawd seem npuaj teg ntsia. Nyiaj laub nyiaj lawm kuv yuav mus lawm, koj tsis mus koj nyob koj lawm. Tooj Suav tias nej khiav tas lawm, tus twg yuav npws laig tej laus no. Nkaj Zeb no, Nkaj Zeb thaum ua ib tug kuv mas das, Nkaj Zeb tuaj tuag rau Xeev Phaus no. Lawv teb cov kwv tij tsis tub Hmoob Yaj, Nkaj Zeb yog lawv tub, Nkaj Zeb yog Coj Mus Tsuab Toog lawv tij laug tub. Lawv sib nthe mas Tooj Suav thiab Nchaiv Hwj nkawd mas sawv tsees tsees yuav sib ntaus xwb. Kuv los txog kuv tias nej mloog kuv hais, nej yog kwv yog tij lawm, nej ib tug hais ib tug los, nej hais loj hnyav los, tsam ho tu siab nej hais los sib los zoo li tseem tshuav thiab ces nej mloog kuv ua kwv hais, kuv yog nej tub los yog lawm, nej cov tub hlob kuv tau, kuv yog nej tus tub ntawg ntxawg. Kuv hluas hluas los kuv yog nej tus kwv, nej mloog kuv hais, kuv ho muaj kuv ib xeem thiab. Ces hais no mas hlob Tooj Suav yeej tau hlawv xyab rau tej laus lawm thiab ces koj txhaum qhov ntawd, koj cov tub thiaj mus thiab ne. Sawv daws mus tas lawm, lub teb lub chaw los tus yuav mus qhov twg los mus. Lub xum Vib Nais no xab pas xam xaj yuav tsis pub sawv daws nyob tas lub neej, luag tsis yug tas sawv daws, luag muab ua kaj rau sawv daws. Seb yuav mus yuav ua cas, yuav mus ua Thaib los mus, yuav khiav mus txawv teb chaws los mus. Tej xum no kuv qhia rau nej, Hmoob tsis paub xwb, luag them nyiaj pes hli lawm. Xab pas xaj luag xauj ntawm las thaj npas Thaib, huab tais Thaib lawm. Tej mov luag yug no tsis yog luag yug tas Hmoob no mus ob peb tiam lawm. Luag yug kom sawv daws tsis tuag, peb Hmoob tseem tsawg, nej pom no Nplog coob tshaj Hmoob, tej Nyab Laj tej Khab Mes no ib hnub no noj luag tej nkaus paj mas, tau luj no tej nkaus paj mas no ib hnub no xyov nws pes tsawg pua lab npaj li. Hmoob tsis paub xwb. Kuv qhia rau nej, peb cov hluas peb txawj ntawv peb paub luag tus xab phab ntiaj teb no, Tej saum no Hmoob yuav los nyob puav tes puav taw noj li no, tseem los yuav niam yau yug me nyuam quaj ib e rau luag lam mus tshuav Hmoob nqes, luag muaj ngu paj mas, luag muaj ka nub no. Ces tsis dab tsi, yog tij laug Nchaiv Hwj yuav mus lawm, rov qab mus xam phaj dua. Tij laug Txooj Suav tsis mus lawm, tab ua li ntawd ua li ntawd, yuav tsis muaj dab yuav thaiv tau leej twg tab sis kwv tij ces yeej tsis, nej yuav sib ceg sib ntaus lauj, yuav ua rau tej me tub me nyuam yuav nyuaj siab, txhob ua li ntawd. Nej yuav kuv hais, kuv yog nej tus kwv los kuv txawv xeem. Ib nrab kuv yog nej kwv no, ib nrab kuv yog nej tub, ib nrab kuv yog nej tus nais no. Tham no ntsis Nkaj Zeb thiaj coj mus rau tau tias yuav li uas kwv Pov hais los. Ua sav uas Nkaj Zeb hu kuv kwv, Nkaj Zeb thiaj ntsuab toog li ib phaj yom, los yog twb yug kwv yus. Ces thiaj tso tseg. Ces Nchaiv Hwj mas rov qab mus xam phaj lawm, Nchaiv Hwj xam phaj tau kiag ob peb hnub ces kuv tuaj kiag lawm. Kuv tuaj tau ob lub hlis ces Nchaiv Hwj lawv tuaj txog ntua. Ces Nchaiv Hwj tuaj raws Tooj Choj, Tooj Choj yog Nchaiv Hwj tus vauv hlob hlob Tooj Choj thiab Nchaiv Hwj niam loj cov tub lawv puav leej nyob hauv Lees Xeem Michigan ces peb tuaj tag nrho rau Lees Xeem. Muab tham li no nej puas nco qab lawm mas nej cov txiv tub Hmoob Yaj nco qab kuv cov lus thiab. Ces no nej coob nej tseem ib co los rau hauv Fresno no lawm, los nej cov noob Yaj Saub, nej puas nco qab nej tej niam tej txiv? Tej teeb meem no yog raug tus sav laus dag. Ua nej seb, sawv daws yuav mus tawv dhau qhov twg? Tus Txooj Suav tias ua niam Txooj Suav noj tshuaj tuag tas muab faus tas ne, coj mus ntsuab toog ne. Ces sav laus ne, kaw kam xev los nyaj luam, kuv yuav los, yuav coj Hmoob rov qab mus muaj teb muaj chaw. Nyob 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 tom qab no txom nyem tag tuaj txog Txooj Suav thiab Ntsuab Toog lawv cia li tuaj tuag lawv tas, tuaj txog teb chaws no lawv mam paub ntxub tias nais phoo Pov dag, txawj ntseeg nais phoo Pov mas tsis txom nyem. Ntsuab Toog lawv mam tuaj yws yws tas ces tuaj tuag lawv tas hauv no. Faus hauv Fresno no mas Ntsuab Toog tuag hauv no, Txooj Suav tuag hauv no mas. Nej muab xyuas seb Hmoob puas ruam mas Hmoob. Qhov no nej mloog kuv rau no tham kuv tsis yog lam tham, kuv ntse mos mos ntse ntxov ntxov. Txawj hais lus thaum tub hluas tuaj. Nchaiv Hwj thiab Txooj Suav nej puas nco qab mas nej cov Hmoob Yaj, sawv tsees tsees yuav sib ntaus li. Neeg laus Txooj Suav cem Nchaiv Hwj li cas? Nyuag tsov tom, nyuag Hmoob phem no. Txooj Suav mas Txooj Suav tuag peb plaub tus niam ne, ces tus niam uas nais koom kaim dig muag lawv tus muam ntawd mas niam tshiab niam lig puag tom qab no. Tsov tom niag Hmoob phem, koj thiaj ua ntsuas no koj cov niag poj niam tuag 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 ntxa liab vog. Phem li koj ntag, Hmoob phem xwb tau yog siab tseem phem thiab. Txooj Suav cem Nchaiv Hwj tias nws ntsej muag ruam. Peb niam peb txiv yug tau peb ib pab lawm, nej khiav tas lawm nej cia sab leej nyob tim Nplog thiab kuv nyob Thaib teb no npw laig tej laus xwb. Kuv tsis tau hais phem na, kuv tsuas tias kom txiv thiab niam lawv yog cia koj mus Amelikas ces nej mus tas, neej Thoj nej mus tas, Tsam nej mus tas ces tshuav kuv tus Txooj Suav no nyob npw laig lawv xwb, lawv tshaib lawv nqhis tsis muaj neeg pub lawv noj lawv haus. Kuv hais li tub qaug koj kuv sawv tsees yuav sib ntaus lawm. Ces nej seb coj mus Ntsuab Toog Nkaj Zeb lawm, lawv laus lawv hais lus nuj neb xwb ces tsis khaum nthe nqho tig tig vuag no, nej xav sib ntaus tso sib ntaus seb los yog kwv tij yog hais nej tsis yuav, yuav sib tua tua, tig tig tuag mam faus tsis txawj cem li, lawv cia li nyob npog xib xuas. Kuv mloog mloog, lawv cov Hmoob Yaj tuaj muaj kaum tawm leej lawm, tsis muaj ib tug neeg ntse txawj hais lus rau luag mloog ces tus twg tus nthe nqho xwb. Kuv los hais lus sawv daws ntaus nphaws, kuv tias kuv hais no, nej mloog kuv hais. Kuv yog nej tus kwv, kuv ho muaj kuv ib xeem thiab. Kuv ho hluas tshaj nej tej tub lawm. Nej paub Txooj Suav tus tub Cawv, ces no nyob Lees Xeem na. Thaum ntawd Cawv tsis tau yuav poj niam, Cawv tsuas ua kuv tij ho, Tab sis cov tus me me xwb, cov tseem nyob thiab lawm kuv twb tua cawv mas lawv kuv qab thiab ne. Cawv hluas nraug ces kuv tseem yau cawv lawm, kuv hluas tiag tiag thaum ntawd lawm. Tej seb 79, 78, 9 ntawd na, kuv yug rau 62 ntawd. Ces lawv cov Hmoob Yaj lawv mas mloog kuv hais, kuv tias kuv hais li no, kuv yog nej tus tub, kuv yog nej tus kwv ntxawg, tab sis kuv muaj kuv ib xeem. Kuv hais yog los nej yuav thiab, tsis yog los kuv tsis yuam, tab sis kuv hais nej tsis yuav thiab ces nej kawg sib ntaus lawm, nej kawg tu siab lawm, tsis muaj neeg hais nej na. Nej cov npa nham khov khua na, nej ua no teb chaws hnov luag luag nej xwb. Nej tib co laus lawm, lawv hu ua nais koos nchai hwj, nais koos tooj suav, cob moos ntsuab toog, koos mas ndas nkaj zeb. Nej sib hais tsis tau nej, nej puas txaj muag los mas? Mas yus tsum muaj cov lus qhia, lus thuam, lus ntuas, lus cheem os, neeg mas nej kawm kuv lawm. Ces nkaj zeb thiab cob moos ntsuab toog tias mloog kwv pog hais saib. Ces yog tus ib lub xeem kuv thiaj tias ua no, nej tsum zoo dua, nej mus tham qhia teb chaws lawv luag nej xwb. Ces hlob Txooj Suav los thov hlob Nchaiv Hwj ib los, hlob Txooj Suav yeej tau mus hlawv xyab txhos tom hlob Nchaiv Hwj qhov cub thiab tom qhov rooj lawm thiab. Pa xyab tsw puv niag xoom, lub niag a qha tsis 40 no thiab. Ces hlob Nchaiv Hwj thiaj chim thiab ho mus xam phaj poob lawm los nyaj tsis yog tej laus tsis pub mus, rov qab mus ua dua. Thiab yus yuam kev lo lus twg, yus poob lo lus twg, tshuav lo lus twg, ces ntxiv rau xwb. Ces yus twb paub lawm. Ces yam li xeem ntawd xeem poob lawm xeem dua xwb. Lawv twb tsis pub tias tsis pub koj mus no ne, luag tsuas tias koj tsis qualify mus, koj tsis muaj percent mus, koj cov percent tsis txaus no xwb, rov qab mus khwv tswv yim dag dua xwb. Hlob Nchaiv zam, nej yog niam yog txiv, ub nej lub hnub nyoog yog tiag tiag kuv yog nej tus kwv ntxawg, hlob Txooj Suav lawm koj thov yawg Nchaiv ib los, koj yeej tau mus hlawv xyab rau tej laus thiab ces yeej tuaj qaug yawg Nchaiv thiab, nej yuav kuv hais yog. Ces lub teb chaws no peb nyob tsis tau lawm, ces peb mus los peb mus nyob ua ke, mam sib hlub tim teb chaws Amelikas. Ces txhob yog li ces kuv nrog nej nyob los nrog nej nyob nyob, nej tam kuv niam kuv txiv, kuv mus lawm los kuv nco nej, kuv nco kuv niam kuv txiv lawv tej Nplog teb thiab, nej yuav kuv hais thiab yom. Kuv tham lus kuv lo kua muag ces so so kua muag lawv saib thiab ces yuav li yog kwv hais na. Rooj na, koj yeej tau hlawv xyab rau tej laus thiab koj los thov Nchaiv ib los. Hlob Txooj Suav thiaj los tham ib los, hlob Nchaiv tias, Nchaiv lauj, tej me nyuam khiav tas lawm siab ntsws puas tas thiab ces kuv yeej tau ua li ntawd txhaum koj lawm thiab los koj zam thiab. Ua li cov kwv tij hais, ua li kwv ntxawg Pov hais, koj cuaj kaum yuav mus Amelikas los koj xam phaj dua mus, seb nyob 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 tom qab rau lawm. Niam Txooj Suav noj tshuaj tuag kiag, muab niam Txooj Suav faus tas ces nais phoo Noj Pov yuav los, yuav muaj teb muaj chaw yuav muaj qhov twg. Rau thaum kawg luag tias yog tus twg txiav txim siab moog neeg Thaib los nrhiav tswv yim moog neeg Thaib, cia li tsis mus Amelikas, muab xa mus Nplog. Ces coj mus ntsuab toog thiab Txooj Suav lawv mam tuaj lawm. Twb yuav kaw xoom vib nais lawv mam tuaj, lawv tuaj txaus no ces tuaj noj tsis txaus hnav tsis txaus, nyuam qhuav tuaj tau lawv tej nyiaj tuav noj li puav xwb ces tuaj tuag tag hauv no. Ntsuab toog, coj mus ntsuab toog tuag Fresno no, tij laug Txooj Suav tuag hauv no. Nej muab xyuas, tsab npliam lawv tuaj tuag tas teb chaws tuag hauv Fresno no, lawv cov Hmoob Noob Yaj Saub tuaj tuag tas hauv no. Tshuav Nkaj Zeb lawv cov tuaj mus rau Saint Paul, lawv mas Nyiaj Nkauj lawv mas tuaj mus tuag rau Saint Paul tas. Kuv paub lawv zoo, kuv los nrog lawv nyob. Kuv niam tus niam hluas, niam tais Yaj Saub los ua lawv tus pog Yaj Saub yau, kuv los nrog lawv nyob ua lawv kwv tij ne, lawv cov Noob Yaj Saub no mas kuv paub lawv txhua tus lawm. Cov kuv los txog tuaj Amelikas teb mas kuv mam tuaj pom teb chaws no. Cov tseem nyob Vib Nais kuv los txog ces kuv paub lawv txhua tus. Kuv los nrog lawv nyob tau yuav luag ib xyoos li. Kuv los txog Vib Nais 79 lub 3 hlis ntuj, 80 lub 2 hlis ntuj kuv tuaj Amelikas, kuv nyob tau 11 hlis hauv tsev plaub caug. Thaum ntawd mas zoo li ntev kawg, yog no mas ib pliag xwb na. kuv thiaj muab tej lus no tham ua lus no lus tswv lus kwv lus tij, lus txawj lus ntse qhia peb Hmoob. Hmoob mas leej twg yog hais li cas, kuv tus no kuv tsis khav, yam twg uas Hmoob ntshai ces tso rau kuv tas xwb ces kuv thiaj piav. Tij laug Muas Pov lub ntees xwb ces ub, cov Hmoob Muas ua tus txiv tub Hmoob Muas nyob hauv yuav lam mus hais rau txiv Npliaj Yaj lawv no tshee lawm. Txiv Npliaj Yaj lawv mas npuaj teg ntshis, lawv muaj xya yim leej thiab ces lawv muaj plhus. Kawg lawv ces niam tij Muas Pov niag khu pim no lawm, twb kab kav xwm hais tsis tau li, txwj laug txwj hluas. Tsam cuab ces ntsia mus paub dab laug ces khiav vij voog xwb. Cov qhuav tuaj txwv tuaj ces khiav vij voog nraum zoov, khiav tsam ceeb tsov tom nws sib ntaus no ces cov txiv neej tseem ua poj niam ntej lawm, cov neeg nqeg kiag. Kuv muab xav npav qhov nyuag no xwb cas tsis muaj neeg hais tau li, kuv thiaj li thab li hais tias kuv sawv tsees tsa tes kiag na, kuv kev los kev hais lus, kuv hais nrov nrov, hais rau nej sawv daws nej tshwm seeb mloog kuv hais. Peb yog qhua tuaj saib mob saib tuag, kev zej kev zos xwb, tab sis zaum no kuv saib nej tswv yim tas, nej lub tsum tsis nqe lawm lauj. Nej cov kav xwm los tsis xwm, txiv xaiv los tsis xaiv, txwj laug los tsis laug, cuab tsav los tsis tsav lawm, muam phauj los tsis phauj, dab laug los tsis laug lawm, nej puas kam kuv daig nej kho? Nej lub tsum daig ntawd lawm. Ces tus kav xwm tuav rawv tus ntsia ntsia xwb, kav xwm tias, Ub, me tub Pov caum nkees lauj, muaj lus ua tsaug lauj, vam koj pab lauj, thov koj pab peb lauj. Tam no daig nplaig li tiag lauj. Li kuv tham lawm, thaum ntawd kuv hluas hluas 30 xyoo xwb, nej saib kuv qhov heev qhov ntse, teb chaws pom tsis kuv lam tham. Los tsis niaj hnub muab kuv mus qhuas los lawm nco qab. Thaum kuv laib kiag tus maij ces kuv nthe nkho ntag, kuv lij tes lias rau txiv ntxawm Npliaj Yaj Pov Pum Lis Txiv qhov muag, li tes tshuab nkag yog qhov muag xwb os. Li kuv tham tham, yog lawv yus muaj yus ib ho lus lawm, yog yus txiv ntxawm thiab ces yus muaj yus ob ho lus. Qhov no kuv nkaug tes nkua rau nej saib ne, Pov Pum Lis yuav niam Pov Pum Lis ntawd kuv twb peb tug me nyuam lawm na, Pov mas yuav, Pov hlob kuv ntau na, Pov yuav uas tab xeem hwm, Pov mas tus niam thib ob, tus niam thib ib Nkauj Hmoob Yaj Nrauj thiab tsis tau muaj me nyuam, tus niam ntawd na. Kuv tus no lub qhov ncauj hais na, saib kuv ua lawv kwv qhov ntawd. Ces Pov tus niam ntawd kuv hais Pov hnov txhob tu siab, tab xeem Lis Hwm thiab txiv ntxawm Tsab Kim lawv mas lawv yog neeg ib zaug. Pov nyiam niam tij Pov ntawd, niam tij Pov tsis nyiam Pov, lawv nyob Xas Tas Nas. Niam tij Pov mas nyaj yuav ua kuv kwv me ntsis, ho Pov ua kuv tij ntau, Pov twb kawm ntawv mas thaj nyuag mus cab tuaj li. Npliaj Yaj tus tub hlob hlob li, niam loj tus tub li, txiv Npliaj Yaj peb tug niam li. Ces tuaj xyuas lawv, lawv sib txheeb ze ne, niam ntxawm Tsab Kim hlob yog Toj Xeem Hwm lawv muam ne. Ces lawv cia li muab niam tij Pov ntawd kaw qhov rooj rau hauv tsev, muab txhom yuav ua poj niam na. Tuaj puag nrad tuaj, lawv tuaj nram Xas Tas Nas tuaj xyuas lawv tus phauj Tsab Kim xwb las. Ces txiv Tsab Kim thiab uas txiv Npliaj Yaj nkawd ho muaj ib cuam plaub, ub, nkawd sib tua hos. Thaum ntawd kuv tsis tau los, cov Hmoob Xyooj nyob no hais tsis tau nkawd los nkawd sib cais kuv mam los muab nkawd kho hos. Yog Yaj mas Yaj npau npau taws xwb, Tsab Kim quaj ib pluag ces nkawd mas rov qab ua kwv tij lawm. Rooj plaub ntawd kuv muab tham nej mloog, kawg kuv qhov ntse lawm. Thaum kuv hluas hluas kuv los ntawd kuv ib tug me nyuam xwb na, xyoo 83 ne kuv muaj pes tsawg xyoo? Kuv yug 62 lawm, 21 xyoos xwb os, kuv yau Pov lawm, lawv tseem hluas nraug lawm. Ces kuv los kho rau Tsab Kim thiab Yaj nkawd, niam yuav ntau na, Tsab Kim thiab Yaj nkawd niam nrog txiv Npliaj Yaj nyob. Ces Txiv Npliaj Yaj txawm yuav ib tug laiv suav 50 phav rau xwb lawm. Ces txawm muaj txiv Npliaj Yaj tus ntxhais tus vauv uas Tub Lis, cov Hmoob Lis nyob pem Nus Yauj Npem, tiam sis muab pog cov nyiaj ruam rov qab them. Tau ntawd cov niag nyiaj ruam tsawg tsawg no ib hlis yog zoo li yog tau plaub nyuag puas tsib nyuag puas xwb lawm. Ces tus laiv suav ntawd 50 phav xwb lawm. Ces them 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 ces ua pog tuag lawm. Lawv twb muab lawv pog faus tas tau ib xyoos kuv mam los. Ces thaum ntawd ces Vam Tuam thiab Tswv Huas thiab cov Hmoob Xyooj tseem tuaj tsis tau coob ne. Ho dua li ces cov Hmoob Xyooj qaum teb Luam Phab Npas Xis Npum Lis nyob hauv no, Nom Lis lawm. Ces txiv Npliaj Yaj thiab txiv Tsab Kim nkawd niam tuag lawm ces tsis tau muab niam faus, nkawd twb los sib txeeb nyiaj lawm, yuav sib tua lawm, kom muab cov nyiaj ntawd faib ib leeg ib nrab. Ces txiv Npliaj Yaj hais tias, yog txiv Npliaj Yaj them xwb, tsis yog txiv Tsab Kim them. Ces txiv Tsab Kim tias, txawm txiv Npliaj Yaj them, niam nrog txiv Npliaj Yaj nyob los muab niam cov nyiaj ruam nyiaj laus them xwb, tsis yog txiv Npliaj Yaj muab txiv Npliaj Yaj tug them. Mas yog tsis muab cov nyiaj ntawd los faib leeg nrab mas Tsab Kim tsis nrog tham niam thiab ces nkawd sib ceg lawm, niam tuag xwb nkawd sib tua ho ces sib txiav lauj. Ces qhov no lawm ces hu mus rau Yij Tub nkawd pem Nus Yauj. Yog cov nyiaj tuaj mas kom Yij Tub muab faib leeg nrab, Yij Tub tias, kuv tsuas ua nej vauv xwb lawm, nej yuav faib tsis faib kuv tsis hais, cov nyiaj tuaj ces thiab nej kom kuv xa rau tus twg ces kuv xa rau tus ntawd xwb, kuv yog vauv kuv tsis muab cov nyiaj faib. Kuv tsuas paub hais tias niam thiab txiv nkawd tau ntsia tus vauv ntawd yog txiv Tsab Kim tus, tias txiv Npliaj Yaj tus, Yij Tub niam Tub yog txiv Tsab Kim tus vauv, laus rau peb lawm, nkawd sib yuav puag Nplog teb tuaj, txiv Tsab Kim tus ntxhais tus vauv hlob hlob ntag. Tus ntxhais tus vauv ntawd yog txiv Tsab Kim tus, tiam sis niam ho nrog txiv Npliaj Yaj nyob. Ces tus Phas Lis Xis muab niam Tub thiab Yij Tub nkawd npe, kuj yog li Yij Tub hais thiab. Ces Yij Tub hais tias ua ntawm ua tus ib suas mas yuav ua wb npe, tiam sis ho tsis yog nws niam nws txiv Tsab Kim kom yuav, yog txiv ntxawm Npliaj Yaj kom muab ua nkawd npe mas cov nyiaj tuaj mas nws muab xa rau txiv ntxawm Npliaj Yaj. Txiv ntxawm Npliaj Yaj yuav faib rau nws niam nws txiv thiab tsis faib los lawv mam sib hais lawv, nws yog ntxhais yog vauv mas yuav kom nws muab cov nyiaj ntawd phua nruab nrab mas nws ua tsis tau li ntawd. Mas tus Israel yuav rau niam tais pog laus ntawd yeej yog txiv Npliaj Yaj kom ua nkawd npe, txiv Npliaj Yaj them nyiaj tab sis tsuas muab nkawd npe, nkawd ua hauj lwm. Txiv Npliaj Yaj lawv ces tag no thaum ntawd txiv Npliaj Yaj txiv Tsab Kim lawv tej me tub me nyuam los tseem noj nyiaj luam tau luag pub noj xwb ne. Ces thiaj tsis muaj cai yuav tus Phas Lis Xis ntawd, Israel ntawd. Yog li Yij Tub hais thiab, Yij Tub kuv pom lawm, tom qab no kuv pom ne, txiv Tsab Kim lawv tuag tuaj kuv mam pom nkawd lawm. Ces Yij Tub tsuas tias cov nyiaj mas tuaj hnub twg ces nws muab xa rau txiv Npliaj Yaj, txiv Npliaj Yaj faib rau nws txiv thiab tsis faib los nws tsis paub, rau qhov tsis yog nws txiv kom nws ua nws npe, yog nws txiv ntxawm Npliaj Yaj. Yog lus thiab, ces ub tsis tau ces nkawd sib ntaus ces nkawd sib cais kiag lauj ces txiv Tsab tsis tha pog li ntag, tsis poob ib ntuav nyiaj li ntag. Ces tas nti nkawd sib txiav, nkawd tso nkawd cov tub ntxhais sib yuav lawm. Ces kuv los txog ces lawv mam piav qhia kuv, txiv Tsab Kim qua ntxhais txiv Npliaj Yaj tsis tuaj li hos. Tsab Kim qua ob tug ntxhais kuv ua nus tij li, txiv Npliaj Yaj tsis tuaj li. Ces nkawd tso nkawd cov tub ntxhais sib yuav lawm. Ces txog thaum Pov Pus Lis txiv yuav uas, Pov Pus Lis yuav uas Paj Xeem Lis Hwm tus ntxhais ntawd na, kuv los txog mas Pov twb nrauj tus niam loj kuv mam los, niam loj yog nkauj Hmoob Yaj, Hmoob Luam Pab Npas. Ces thaum kuv los txog ces es se ne Pov yuav poj niam, kuv nco 85, 86 ntawd lawm, kuv los 83 ne. Ces thaum yuav tij Pov ntawd ces tuaj xyuas lawv xwb, lawv cia li muab kaw qhov rooj txhom yuav lawm. Tuaj puas Xas Tas Nas tuaj na, Taj Xeem Lis Hwm lawv nyob nrad ne. Niam Pov tas npluaj ntawd Taj Xeem Lis Hwm tus ntxhais kiag os. Tiam sis niam ntawm Tsab Kis Lob yog tab sis li lawv muam tej yug kwv yug thiab. Nej mloog kuv piav li cas teeb meem nej kawm. Ces thaum ntawd ua li cas lawv tuaj thim lawv tus ntxhais lawm. Ces thaum ntawd Yawm Nplij Yaj ruam dua Tsab Kis thiab lawm. Ces Yawm Nplij Yaj lawv, thaum ntawd kuv hluas hluas Vam Tuam lawv hais li cas, lawv tias lawv xav nrog Tsab Kis tham, lawv tus ntxhais tuaj xyuas Tsab Kis nkawd xwb, lawv cia li muab txhom rau Pov yuav poj niam lawm. Xav nrog Tsab Kis tham hais tias Tsab Kis puas lav, hais tias Tsab Kis yuav hais rau Tsab Kis tus tub lawv hlub lawv tus ntxhais. Lawv tsis nrog Nplij Yaj tham lawm ces thaum ntawd Nplij Yaj thiab Tsab Kis nkawd yeeb ncuab lauj. Ces lawv tsis kam nrog Vam Tuam thiab lawv tsis kam nrog Tsab Kis tham, Tsab Kis tsis tuaj hauv lawv tsev li hos. Kuv mus lawm puas yog kuv hluas hluas, ntshe kuv qhov ntse qhov zoo tas ces kuv tias ua no, ces kuv mam mus nrog Tsab Kis tham. Kuv thiaj tsav tsheb kiag mus, kuv tias txiv Tsab, koj ntseeg kuv, kuv yog nej tub tab sis kuv yog tus ntse. Tsam no txiv Nplij Yaj yuav hais koj los txaj muag lawm thiab, neb tshuav sib tua rau lawv saib xwb las. Kawg neb niam tuag 50 phav xwb, neb sib txeeb qee lais sua, neb sib cais, neb yuav tso tub ntxhais sib yuav. Ces zaum no Tab Xeem Lis Hwm lawv yuav kom koj mus lav, hais tias yog txiv Tsab tus tub, yog koj tus tub lawm, lav hlub lawv tus ntxhais no ces lawv mam tso yuav, tsis li lawv hu tas npluaj tuaj coj ces. Tsam no txiv Nplij Yaj tu dub lawm ces ua lav plaub lav ntug, mas koj txawm lav los kuv yuav tsis yuam tsis lav, kuv tsis yuam, lav tshoob lav kos xwb koj kuj mus lav thiab. Qhov nyuag no koj tsis kam thiab ces cov kwv tij sawv daws los yuav tias koj phem thiab lawm. Ua tas rooj tshoob no muaj dab tsi twb mam hais, kuv mam nrog nej kho. Txiv Tsab Kis quaj pluag hos, tsa suab los quaj, tub, thaum kuv tseem hu Pov thiab lawm, tub Pov, muab xav kuv chim thiab. Nplij Yaj no yuav muab kuv txiav tas neej tas dab, ces kom wb tso tub ntxhais sib yuav. Kuv tias ua, koj txhob phem phim yawg mas, koj kuj ntse zog, yawg ntse koj ruam mas zoo siv, yawg ruam koj ho ntse, yawg ruam los koj ruam thiab. Ua li no, peb twb tsis muaj niam muaj txiv los muab nej ua niam ua txiv, yog nej ho ntshaw luag tub luag nyab, kuv tus no ua tau nej tub nej nyab na. Tiam sis nej puas ua tau kuv niam kuv txiv thiab mas, nej kuj ruam pes tsawg kuj mloog kuv hais, nej kuj ua tau peb niam peb txiv thiab. Nej cov tub yug hais los nej tsis yuav. Ntxawg thiab Pov lawv ua kuv tij ntau yom. Es kuv hais los nej tsis yuav, tus twg hais nej thiaj yuav las? Es thaum txhob hais, laus hais nej thiaj yuav los nej txhob ruam li no. Peb ua nej tub peb hais nej tsis yuav, nej cov tub yug hais nej tsis yuav ces nej ua cas mus hais rau teb chaws lawm? Tsab Kis quaj pluag tas Tsab Kis mam tuaj ntes rooj tshoob ntawd lawm. Ces qhov ntawd lawm nej seb, tuaj dab rog hos rooj tshoob ntawd lawm. Kuv muab tham no Pov tas npluaj hnov txhob tu siab tias no laus laus lawm muaj ntxhais vauv tub nyab tas. Zoo li Pov Pus Lis nkawd tsis muaj tub ntxhais, ob tug peb tus ntxhais, ob tug ntxhais nkawd muaj vauv tas ne. Ces thaum mus ua tshoob na puas yog, ces kom kuv mus thiab, deb deb thiab ces nej mus, es kuv nyob hauv tsev tos. Lawv mus ua tshoob ib chim lawv los lawm. Los ces mus lawm ib ntsis los, kuv tias los dab tsi, txog nram kev na, nej mloog, tuaj dab ros Hmoob. Ces lawv txawm mus, ces niam tais Ntsuab thiab Nkauj Nyab thiab lawv muaj ob peb tug niam, niam thiab niam tsheb me ces lawv txawm mus lawv ib lub tsheb. Ces lawv cov txiv tub cov txiv neej, lawv txawm mus, lawv kom kuv mus thiab no, kuv tias deb thiab ces laj mus tsheb me thiab ces nej mus tso peb nyob tos, mus ib ntsis xwb rov qab los. Kuv tias ua cas, txog nram kev na, txiv Tsab Kis txawm nug Pov hais tias muab nyab zij yuav xwb, Hmoob ces peb tag kis xwb mus ua tshoob na yom. Pov puas tau aim paum thiab, tsam nyab tsis tau muab paum Pov aim ces mus txog nrad nyab nti tsis yuav Pov. Ces Pov pum li txawm tias, Kov qhov twg los nyab lawg tes lawg taw xwb ces tau peb hmos ntawd nyab tsis pub paum rau tub ua ces tub tsis tau aim paum ces yog li rov qab mus. Cov Tsab Kis mas hu mus khuj toj xeem li hwm. Ces nyob tseg hmo kav liam tsis tau kiag kom Pov tau aim, niam Pov ib teg ob teg lawm mas mus txog mas li cas los kom niam tij Pov thiaj tsis tig lus tsam tias ib mas Pov tsis txawj aim paum. Poj niam mas muab aim tas mas nws yuav txaj muag zog thiab ces nws thiaj tsis nti. Rov qab los txog kuv tias, Lawv tsis nug txog tej ko las, nws twb npaj tau laj niam txais ntsuab mej koob li ces pai pai pai, tsis los nyob aim paum tas mas mus ua tshoob da dhoob lawm. Rov qab mus, txhob muab tej ko qhia los lawv tsis nug na. Toj xeem li hwm nej yog txheeb npaum yog npawg thiab, ob peb tom neej tsa yog kwv tij kwv npawg thiab yog yawm yij dab laug thiab. Yog mus lawv muab tej ko los hais los nej kuj hais tias tej ko tsis yog lus hais, nej muab nej lus neej lus tsav lus kwv tij los hais xwb. Ces Tsab Kis tias, Kuv mas kuv ntshai tsam nej tuam lawm, yuav nyab tau peb hmo no txog ntawd kuv nug tias koj puas tau nrog nyab pw thiab. Nws tias, Kov, nyab lawg tes lawg taw xwb, nyab tsis pub aim paum tsis tau paum aim, yog ib ntsis mus txog nyab tias nyab tsis yuav nws, nws tsis yog txiv neej no. Kuv tias, Tej lus koj xav li tab sis nkawd ob niag ntawd nkawd tsis xav txog qhov ko. Pais, rov qab pais. Nws saib kuv ntses qhov no lawm. Vam Tuam lawv tsis paub txog tej lus no li hos. Tsab Kis Nplej Yaj lawv tsis paub, twb npaj tau me koob no ces pais pais pais, lawv tsis muab cov ko los hais ib zaug. Nej yog neej yog tsav na, Toj Xeem Hwm thiab txiv Tsab Kis lawv yog kwv tij kwv npawg thiab, lawv yug nyob ib teb chaws ib zog thiab, lawv yog yawm yij dab laug thiab. Ces pais ne tsis muab tsi ne, pais ua tshoob los li no. Ces cov laus tuag tas peb thiaj ho laus laus lawm. Nej mloog kuv piav Hmoob siv tej lus no xwb, Hmoob nrhiav tau tham los Hmoob ruam, Hmoob xaiv tau cov lus ntse los tham rau neeg mloog li hos. Kuv tias kuv tus ntse no mas luag tswv yim tag, kuv tsawv nkaus tsawv nkaus xwb ces lus nyob pawg lug ntawm yus ntsis nplaig, xav hais li cas los tau. Nej mloog kuv tham kawg thiab. Neeg mas tus ruam mas xyov lus nyob qhov twg, luag tus ntse mas lus nyob ntawm di ncauj xwb, lus nyob ntawm ntsis nplaig xwb, luag xav hais li cas tau. Kuv thiaj tias nej mloog kuv, kuv lam ntsuas ntsuas no, twg twg zeeg los Hmoob muab rau kuv txawj ntse, txawj paub, txawj txuj txawj ci, txawj piav txawj tham. Tej no tsis khav kiag thiab, sawv daws mloog kuv tej lus ntawd no na. Ib tsoom Hmoob sawv daws, nej mloog kuv tham mas kuv pheej qhuas qhuas, kuv pheej khav khav tab sis kawg neeg mas thaum sawv daws tswv yim tag nrho yog yus tseem tshuav mas yus tus ntse na, ho yus tswv yim tseem xub tas luag ces yus tseem ruam rau luag. Nej muab mloog kuv piav tej tej npa nham Hmoob khab khua li Muas Pov lawv tuag tej no xwb, tshwj kab kav xwm lub txwj laug txwj hluas Muas Phuj dab laug zaum puv tsev li, Hmoob Muas npua nploos zaum puv tsev li, Muas Pov mas Hmoob Muas npua nploos li, Txawj Pov los cov neeg tsev neeg ntawd. Thaum ntawd sawv daws yoob tas li os. Txiv Npliaj Yaj lawv pab tuam ntawd ces tau loo cem lawm, kawg niam Muas Pov quaj na. Ces kuv li tes lias txiv Npliaj Yaj qhov muag xwb, kuv tias txiv Npliaj, cas yuav lam mus tsim tsim ciaj npaum li koj no yog? Es hmo no kuv tsis tuaj no koj qw kom kaj ntug no los? Es tag kis yog teb chaws tias nag hmo peb mus nram Muas Pov lub ntees tuag mas pom Pov Pum Li txiv tuaj nthe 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 Hmoob Muas, tuaj tsib nqe nthe nthe Hmoob Muas ib hmo txawm qab tas no los? Ub, koj tus dev laus koj tsis tsim txiaj, yus saib tau yus tus tub na yog. Lawv nyiam ruam li cas lawv tsis muaj tub ua tas npluaj na, thaum ntawd Pov Pum Li thawj tus Hmoob ua tas npluaj nyob Fresno tsis tau muaj neeg ua li na. Pov yog tus thib ib tas ces Xeem Tsab thib ob ces dab laug Pum Li Phiab tus thib peb na, Phiab mas Phiab hluas, ua tom qab ho Xeem thiab Pov nkawd tseem ua kwv tij os. Ces Pov yog thawj tus Hmoob tau ua tas npluaj na. Thaum kuv los no mas Xeem thiab Pov nkawd mas nkawd yog community service, nkawd pes lus rau tas npluaj xwb. Nkawd hnav cov niag ris tsho dawb liam, nkawd nrog tas npluaj caij lus, tas npluaj tsav lus, nkawd zaum ib sab muaj teeb meem qhov twg ces ib tag hmo los lawv hu ces nkawd mus txhais lus. Ces ua ntawd tag nkawd mam mus kawm tas npluaj. Police Academy tag ces los ces lawv xub xub yuav Pov. Pov Pum Li ua tas npluaj 1988 na. tas ces 89 xeem mas ua. Ces kuv nco twb yog 90, Kus Lis Phiab mas ua, Kus Lis Phiab tus thib peb, Pov Npliaj Yaj tus thib ib. Kuv tias txiv Npliaj, saib tau yus tus tub ua ntej ces lawv tias Pov Pum Lis txiv nthe nthe Hmoob Muas no yus txaj muag, lawv tsis muaj tub ua tas npluaj li ua cas kav liam. Ua yog koj ntxov qhia kuv mas tsis nqa ntau, nqa 200, muaj nqa 1000 tuaj tias ub Pov Pum Lis txiv nqa 1000 tuaj pab mus pov lub ntees. Luag kwv tij tsis nco tshav ntuj los tshwm koj kav xwm tias ub Pov Pum Lis txiv thiaj xav thiab no. Yus tej tub tau npe koj yuav tuaj tsis nqis ub koj tus Npliaj Yaj tua koj mas. Koj tsum tam sim no seb koj cov nyiaj rau pes tsawg kuv mam them koj, yog koj yuav yuav na. Koj yuav pluav mas Hmoob Muas txawm them peb npaug los koj yeej pluag no nws ntsej muag ruam no. Koj yuav muaj mas koj nqa 1000 tuaj pab luag tas, koj tseem muaj na. Cas koj yuav los mus tsis tsim tswj li os? Kuv tshuav ntau thiab lawm, lij tes lias nkaus tes nkaus txiv Npliaj Yaj qhov muag, txiv Npliaj Yaj quaj kiag. Tag muag quaj xwb. Ces kuv yeej cem yawg mob na, ces thaum ntawd lawv pab lawv tsib nqe ntau nphaws. Nej saib luag qhov heev qhov ntse kawg os. Neeg mas yog thaum luag tswv yim tas yus tseem tshuav mas yus thiaj ntse, yog yus tswv yim tsis xub tas ces yus ruam. Nej mloog kuv tham tham, kuv tib zoo kawm kuv tej lus, twb tham tham ntau zaus los tham txog yuav tham, kuv thiaj muab piav. Los mus tus sab hlaub, nej saib ne, cov mus Ntsuab Toog, tij laug Tooj Suav lawv thim tus sab hlaub ntawd sam tas tas ho ua tom qab ntawd lawv mam tuaj, tib tuaj tuag tas, tib tuaj noj tsis tau hnav tsis tau li. Niam Tooj Suav noj tshuaj tuag kiag vib nais li. Nyob caj qhov niam Tooj Suav yuav tuaj, Tooj Suav tsis kam, nej phuab noj pov yuav los. Ces kuv tham ntawd nej niam Tooj Suav ces kaim dig muag lawv muam ne, ntxawg tus muam kiag, ntxawg niam ntxawg txiv yug ntag, ntxawg tus muam hlob ntxawg nyob hauv Saint Paul ne. Nej paub tus ntxawg uas ntxawg Xyooj uas nyob hauv Saint Paul xwb las. Ces nrog pab tham pab mab ntawm kuv cawv Thoj ntawd, lawv ua lawv lub koom haum qub tub rog ntawd, tus phuab loo ntawd, pab tham pab mab tus ntxawg ntawd, tus ntxawg ntawd ces niam Tooj Suav tus nus ntag ho. Ntxawg thiab kaim dig muag nkawd tij yug kwv yug ne, niam Tooj Suav ces ntxawg tus muam hlob hlob no tshuav tuag kiag vib nais tsis 40 faus tas mam tuaj ne. Ces niam Tooj Suav tias, niam Tooj Suav cov neej tsa mus tas lawm. Ces niam Tooj Suav yug tau peb tug me nyuam xyoo khab, ces vib nais ne tsis txawj mus kev, qaub ncaug tsis lub lawm lawm. Ces kaim dig muag lawv ces kom coj cov me nyuam tuaj, teb chaws no luag muaj kev pub pab luag yug thiab, luag muab tshem thooj mus kawm ntawv thiab, tsam lwm hnub nkawd laus nkawd tuag lawm cov me nyuam ntawd txom nyem, teb chaws tuaj tas lawm no. Ces yawg kaim dig muag thiab yog ib tug ntseeg Yawm Saub laus kawg thiab lawv kaim tias kav liam, teb chaws tuaj tas lawm ces hnub twg pog no pov ua tau teb chaws los mam rov qab tsis lig. Ces niam Tooj Suav cuaj kaum yuav tuaj ces Tooj Suav tsis mus li ntag. Nais phoo Noj Pov thiaj yuav los, ces niam Tooj Suav noj tshuaj tuag kiag. Nws me nyuam peev tiab ntawd tsis txawj mus kev ntawd, yuav ua cas thaj tsob cov me nyuam ntawd mus txog hnub twg thiab no lawm. Dab laug Kaim lawv thiaj tias coj mus luag teb chaws, luag muaj kev pub pab mus nyob noj nyob haus, luag muaj nyiaj ruam tsev ruam mus. Ces Tooj Suav khov nais phoo Noj Pov yuav los thiab. Niam Tooj Suav tuag tag ces mam xav xav ub, yawg tham ib lo lus kom teb chaws paub, yawg Neeb Tiab los yawg Vam Xeeb Quav Caw, kaum nees Vam Xeeb lawv los mus Amelikas tas lauj, kaum nees Vaj Neeb, kaum nees Vaj Yim lawv mus tas ces mus thiab lauj no lawm. Ces Tooj Suav thiab Ntsuab Toog lawv mam xam phaj mam tuaj, tuaj nyob hauv Fresno no, lawv cov tub nyob hauv no ne, peb nyob Lees Xees lawv, kuv khiav los ua ntej lawv, lawv kuv qab los ne. Tej Tsab Nplias lauj, cov mus Ntsuab Toog nkawd kwv tij lauj, Tooj Suav lauj, lawv tuag tas hauv no. Neej Thoj lawv tuag tas hauv no. Tuag txog ces noj tsis tau txaus hnav tsis tau txaus ces tuaj tuag tas xwb. Tim leej twg? Tim nws plab ntswg nws sawv laus dag tias los, dag dag sawv daws tej niam tej txiv suav khuav tas li kuv hais ntawd no. Tej no Yog kuv tus ntses no tsis muaj lam tham seb ua li Hmoob Lees thiaj hnov qab lawm, twb tsis nco qab txog tej niam tej txiv tej kev ruam, tej hlwb ruam, tej neeg ruam, tej tswv yim ruam no lawm no. Zoo siab ib tsoom Hmoob. Kuv thiaj tias kuv qhov ntses mas Yawm Saub Hmoob mas, Raj Caub Hmoob mas, Tswv Feej Hmoob mas, Yexus Hmoob mas, Koob Hmoov Hmoob. Qhov no las tsis thuam, tab sis kuv qhov ntses xwb. Yog tus neeg mas tsis yog. Nej mloog kuv tham tej lus no tsis muaj leej twg nco qab, tsoom ntxwv txawm tham. Kuv ua Hmoob kuv twb tsis pom yuav ntses rau kuv ntshaw los yuav phem rau kuv ntshai, tsis muaj na. Tus saw hlau no Hmoob ntshaw, Hmoob ntshai tus saw hlau mas ub, tus aub zov tsev tseem tsim ciaj dua, kuv tseem saib tau dua. Ib tug neeg tsis tsim ciaj tshaj plaws, dag tshaj plaws, tsis paub hlub leej twg, nyiav luav nom luav haus, txeeb luav nom luav haus, tas zem tas zog, tas teb tas chaw. Ua li Nplog hais li npau khab neeb theej phaj phaj dai dai no, Hmoob hais tias nws tsis khuv xim leej twg tag nrho lawm. Tus saw hlau no mas tshuav nws nyiag tau noj dag tau noj xwb. Luag xum yoog muab rau nws noj, tus neeg no mas thiaj yog txawj lim hiam, txawj siab phem, txawj ntais ntuj. Txawj tsis zoo lawm. Qhov no ho Hmoob nyob lub ntiaj teb no, kuv tsis yog Hmoob tus Vajtswv, Hmoob tsis muaj Vajtswv. Kuv tsis yog Hmoob tus Yawm Saub, Hmoob tsis muaj Yawm Saub. Kuv tsis yog nej Hmoob tus Tswv Ntuj, Hmoob tsis muaj Tswv Ntuj los Hmoob. Kuv tsis yog nej tus Yexus, nej tsis muaj Yexus los Hmoob ruam. Kuv tus no tsis yog Hmoob cov koob hmoov ces Hmoob tsis muaj koob hmoov li hos. Kuv tsis yog Hmoob tus Txwv Feej ces Hmoob tsis muaj Txwv Feej li hos. Nws mloog kuv, kuv qhov ntse. Tus neeg mas tsis yog, tus neeg kuv kuj yog kuv xwb los as. Tus neeg kuv kuj yog kuv txiv Txoov Yig Kws Qeej, kuv niam Txoov Yig Kws Qeej nkawd tus me tub tus twm zeej xwb los as. Qhov no nej mloog kuv piav, kuv thiaj tias nej cov ntsej muag Hmoob Vaj ruam nej ntsia, nej tsis tau tuag lawm mas tsis paub neeg ntse os. Nej tsis tau tuag nej saib mus na. Yog yawg saw hlau Paj Tub ruam no tseem ua tau nej tus huab tais, muab kuv tus nplaig no txiav kom kuv txhob hais lus khib khib nej na. Niaj hnub no yawg saw hlau ib tug tub ruam tuag no ne, tseg kawg nkaus nej cov Hmoob Vaj, ib tug Hmoob Vaj cov nyob deb tshiab, nej cov Hmoob Vaj nyob Fresno no, tseg kawg kiag na. Nej tus ruam tus ntse los nqa daim 100 mus pab yawg saw hlau tus tub ruam ntawd. Luag zej zog muab txog daim pua nej tseem twb tsis muab daim ib dua, nej puas yog neeg no? Cov niag Hmoob Vaj ruam, cov niag Hmoob Vaj dev, cov niag Hmoob Vaj aub, cov Hmoob Vaj tsis paub tab tsis coj cai. Saw hlau Paj txiv tub no lawm thiaj yog neeg txawj tsis tsim txiaj, neeg txawj ruam txawj pluag, neeg txawj toob nkeeg, neeg txawj tsis xyaum zoo, neeg zov noj zov haus, thov noj thov haus, cuav zej cuav zos xwb, nej hu ua yawg loj yom. Ub, nej cov Hmoob Vaj no mas thiaj yog tsis tsim ib qho txiaj li los, tsis yuav hais li tsuas no no. Qhov no nej muab xyuas, yawg saw hlau niag tub ruam ntawd, niag tub seem ntawd tuag nyob hauv Fresno no, twb tsis tau tham lawm. Lwm hnub tham, teb chaws yuav qhuas nej yuav thuam nej los pas nws teb chaws muaj pob ntseg qhov muag. Nej cov Hmoob Vaj ces tau cawv haus tias tau nqaij noj xwb tiag. Yog nej li cas los nej tsis tsim txiaj xwb, muab hau nej noj, txhob muab tha txhob muab faus na. Muab saw hlau niag tub ruam ntawd hau nej noj seb qab li cas las. Ces tuag tsawg tus ces hau nej noj xwb ces nej tau nqaij noj ntxuag cawv xwb tiag, ces tsis tab kaum nej tsis poob nyiaj tiag. Muab saw hlau niag tub ruam ntawd hau nej noj tag nej tsis ntse thiab ces tas li yug dua tshiab thiab, ho yuav ntse no yuav ntse zog thiab. Nej tshuav tom cov niag Hmoob Vaj dev, cov Hmoob Vaj tsis tsim txiaj, cov niag Hmoob Vaj tsis xyaum zoo. Zoo siab ib tsoom kwv tij, los tham ib qho lus li no rau sawv daws mloog ua lus plab caub Yexus, lus Yawm Saub, lus Tswv Ntuj, lus koob hmoov, tus Tswv Feej pub rau peb tsoom Hmoob nyob thoob ntuj no. Zoo siab ntau ntag mas. Ib tsam lig no muaj caij mas rov qab los tham ib qho ob qho lus ntxiv. Zoo siab ntau, nyob zoo sawv daws. Ua tsaug ntau na, mas sib ntsib dua.